Ruxa aytma aqa lmerkez-nni dakum nniɣ, lmerkez tijari. Ẓrat tbarek Llah mic d ameqqran. Bennisba aytma ruxa tma iparkiten ǧan lmuɛaqin. Tafet-ten dayman s uzraq, kulur-nsen d azraq. Inɛdam, maci asen-neqqar. Uxa ma ten-deggen, uxa iparkiten mu ɣas qqaren lmuɛaqin, deggen ṭṭarf tma n tḥanut. Učči deggen di ṭṭarf qadi, ya ɣami, la. Tafet dayman deggen turim tna qa jnaɛ nḥiti, naqra nḥiti, deggen dayman ṭṭarf n tḥanut. Tma ṭṭarf n lmerkez, ṭṭarf n dewwar. Bac tǧi ɛasiri tamara bezzaf, ad innuqa bezzaf ni. Ruxa qa bismillah nadef. شكون ما خطو يتكزع في كاميرا؟ كذا، صح. Aqa ckum aytma tḥanut tameɛruf, C&A. Iga ta gar xantet. Tafet dags lḥwayej min arxa. Tma deg aruḍ n temɣarin, aruḍ n yergazen. Anect maci d tasa Urupa, taḥet txaḍ dags arxa, ɣas maci nǧi udi tadin, walakin amux dakum nniɣ, yeɛni aruḍ aks n tesɣeḍ, aks n dawid mux asqan, aks n kut ɛam, ɛamayen, aqdin, 4 swayeɛ yemken kut lḥajet-nni, kut bezzaf. Ruxa ɣas di sawalin tiwaqila n temɣarin. N temɣarin jid, issa. Matalan, ntaf da tiku n taḍuf, iteg 15 uru, 300 ḍuf. Lmuhim, tira ɣas ma kna wina qa gin-asen 30%. Kurtin. Kurtin zeɛma ttexfiḍ. 30%. Yeɛni ruxa, nẓar cḥal ttaman-is ruxa matalan siri taqet. Cḥal ttaman-is? Allah ma ssneɣ. 24, 25, 24 و99. 25 uru. Aks nekkes 30%. 25 uru, aks nekkes 30%. Lmuhim. Ye, ma kayen ḥsab, ye. Lmuhim, ɣur-k ḥsab, nita aytma ḥennu. Asu aytma ḥennu, ya aruḍ n temɣarin, ata ɣas aruḍ n yergazen. Zeɛma baḥta. Tabbaḥt. Tawi xif nɣac taci nɛaruḍ nifsusan. Xu ma min ka xu txnin nni. Ruxa ma wuru xu tikwa. Ansawar waqi ǧa kul ḥedd di taciban. Aq ckum ira ǧani jna qarin di muḍi. Marka yatan čuqta tani tay. Ira ǧi jna di muḍi, nata muḍi. Tisin uxa qarin tid. Waxxa. Aruḍ n yergazen. Ẓaẓa tbarek Llah, mic tḥanut, asu aytma ḥennu, aytma ḥennu. Zan. Azlu txeyyer. Lmuhim, dagi muḥafar xi mujud. Yeɛni, mra qec txeddmeḍ. Ax ma iṭewwaḥ, ɣa kidda, ax ma iẓeṭɣeḍ. Qa, maci txessir xi, maci txessir xi dagi lmakla, dagi aruḍ, dagi kulci. Walakin ɛawed din imeslayen-nni, maci txessir dagi, dagi ǧan mxeṭṭes. Ɣer Urupa tani tay, dags ij uɣezdis d abbaḥ, dags ij uɣezdis d aɛeffan. Aɣezdis d aɛeffan, tsemma ljanib muḍlim. Mi d-ikum ayni, ruxa, ur zemmaṛ ci tessnem ljanib-nni lmuḍlim, ḥetta tasma ǧǧiḍ muɣafa, ḥetta tessnem min iswa lḥal. Ikum qqaren ican. Muḥ nekk uḥna lḥuǧ-nni. Aqckum ɛawed lmujawharat. Aqqa tina tibbaḥin tina. Aqcum. Yu. Afer. Iti. Tarwist. Ik kon alleen maar denken, amai, dat is gemakkelijk. Xir Allah, Allah yerḥem lwalidin, txla ɛlikum billah, ruxa ack tgedda xaṣ. Allah, ack ma tgedda xaṣ, wa tgedda ruxa. Tgedda ruxa, tani tgedda xaṣ ruxa. Isumtin. Isumtin. Aqcken da di ḥamucin, lmujawharat nnafisa. Ruxa, bac nessen ttaman, ma nessen ttaman, ruxa. Cma s tmawaz nessen ttaman. Ruxa, anẓa matalan di xazina tina. Di xrazin. 39 euro. 40 euro. لا، لا، 10 اورو. 10 اورو؟ إيه، 10 اورو. يعني شنو يقطع 10 اورو؟ إيه، win 39 بولونيا. إيه، ɣar-s tina tin. إيه، 10 اورو. Lmuhim, tina 200 ḍu, d ibriɣin. Hum dawi cwiya ma. Iqa ǧu ǧuɛ wa, yani ḥamucen ikkuḥen yani. Yalla? إيه، ḥamucen, nican. Ḥamucen ikkuḥen. Ax kent teẓṭim, ma ǧa teẓṭim ǧan debbaḥ, wa ḥsen, ma wa ḥsen, ma wa ḥsen. Ax kent nḍra. Ruḥ neffeɣ yani. Neffeɣ ad nẓer wazi cin tḥanut nniḍen. Aqcen d gruna. Kurun gruna yettɛjib-inc. Gruna-nni d awwaɣ-nni yaḥ d yiri minat. Awwaɣ am win iqit. Awwaɣ am win iqit. Teɛjib-ayi. Ḥaǧa n ttwafi teɛjib. Berjiga, Berjiga. Iqa iḥamucen ṭayan diha. Tina-s d iḥamucen ddiwc, ddiwcin, ddrawc. Ṣafi tnaqes san. Aqa win tisnuza da iɣraren d rḥimẓ. Anza ma ɣas iɣraren. La walu ɣas iɣraren. La. Pizza. Pizza. Drink. Kulci qeṭṭas diha. Turi ma yetma, kulci qeṭṭ diha. Ruxa aytma ḥna nexrej lḥanut tanitay, Snipis ma mu xas qqaren, lmuhim, ur thimma mu xas qqaren. Ad deg nacin tqelleɛ, baɛda turi zbiqa xa ttexfiḍ 70%. Ṣṣaɛt, ẓa mac tameqqant. 50%, 30%. Walakin cek mac tafed diha, di 4 swayeɛ, tafed-nni mi gin 70%, tafed ijj n pièce, tict n pièce, tafed ɣa raqem 45, ɣa raqem 46, tfehmed? Tsemma tani tijbed zak sinat, tsemma lichar, nnuɛ tsemma n ttijar, n réclame n ttaḥayul, ma yetwaḥsab, zeɛma xumi marka n ssiyasa, tani tma wasqan. Teggent bezzaf tiḥuna, jebden zak siwna, tafna dixer. Cka tafed iɣramen, tafed ugin, bucin. Ma ɛawed aytma ḥna ijj n tḥanut meɛruf di Urupa, qqaren-as H&M. Muhim, H&M. S tmaziɣt-nneɣ, H d lmim. Ana fad nṣewwar, tani tiɛrin deg am C&A, rant tiri ɣas ttexfiḍat mliḥ, leḥwayeǧ-ines deg lmutanawal. Ana fad nṣewwar cwiya ssaɛa wad. Lmuhim, arwuḍ, ɛṭa Llah lxir, aqackum pistidu, aqackum tikawit. Win tesrid? Ana mačči win tesrid, la. Aqackum ipulṭa. Aqa ruxa-yina, s kulci 19, 20 uru. Mliḥ. Ssrawel aqad yebbaḥ, la man yebbaḥ nna. Ala, mliḥ, mliḥ. Ruḥ-ina gnas n ttexfiḍ yak. 9 uru s kulci, 20 uru, niɣ? Ibda ibtida'an. Ibtida'an zi 10 uru. Ibtida'an zi 10 uru. 50 uru. المهم يا إخواني، هذه الخرطيطة ابتداء من 10 دراهم، 10 أورو. خرطيطة، عشان قاسي خاطيطا. لا، لا، yina d aruḍ, yina d aruḍ, ma neɣ yina taqet. Kappa n mika, as-tiqḍinan s zzit. As-tiqḍinan s zzit. Tebsisiq. Tesri. Ha, qecken tqaca. Ruxa mkan aqan uɣezdis n iǧan temɣarin. Tesri? Aɣezdis n temɣarin, mačči yargazen. Aqa aytma suytma ufiɣ tamɣart-inu, waqit. La, lmut tǧi fell-aneɣ cima. Tazyart dagi. La walu, da ci taqquḍat ḥsen. La, la, tfeḍ zi lmuḍa. Yak, tazyart tfeḍ zi lmuḍa, qacak. Tfeḍ zi lmuḍa. Ruḥeɣ zi sawalen tiyitma, asutma, yargizen. Ha zeɛma tifeḍ aci nkeppa. Ha zeɛma tifeḍ aci nkeppa, lmuhim. Aqa ijj n wargiz ma yeqqim, ma ibedd, iga d azeɛbuč. Ya, s ṣṣawar-ines netta. Ad azu tifeḍ aci nkeppa, inti qayic nkeppa, inti xri dik seḥmu. Cici tefsus tizdit. Aqcum srawel ci kidi taɛjibna aytma. Ma kan srawel taɛjibna. Marka yetman teqqin ma ǧerjbuda, niɣ ccendar. Taɛjib-ay. Ccendar ur tafu ḥetta wa zi marka-ya matalan. Marka-ya taɛjib-ay u ḥetta wa tṣawar, lmuhim ccendar. Aqna mina. Inak staɛmalac. Trawẓen cwal u niɣ tṣawar n tcuqet. U kiditis. Amina, taɛjibna srawel ccendar. Lherkus, aqcum lherkus. 29, 30 euro. Lherkus awa 30 euro. Mliḥ. Aqcum lemnaḍa. Raǧa, raǧa. Ɣas-am dakay. Ɣas-am dakay, muxtum, musin dakay. هذا السبب. Aqc, raǧa. تجيبي نظن. Muhim, ucet-d rray-nkum. Wa inti, haqi, tanzam tmci ma kan online. Xatit. Ina qanine. Mbackit n dazra n udfar. Mi yili muxtum wa. Sin dakay? La, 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 sin dakay. Ac min ma hiya, itas dakay. Waxin cfay ssaɣar ci ɣir baqa. Qala qanine ki dɣis ncaqi. Mulac. Muxtum wa. Ama mu ɣas qawen ayen dawinni. Bela win. Zzuɣ ci marka, ci marka tasem dakka, yuɣ n tinci da. Xaf naf, xaf naf. Yina muhdu sin, yina ɛawan. La. Yebbaḥ nina, ha? Yebbaḥ. Wa muc tadra, lkum aǧini ki d-yusin, ṣafi? Luxa cuma yetmaḥ nuɛaw tḥanut, nẓara. Rant deg-s yargizen, deg-s n temɣarin. Walakin yettban-iten tuṭabin n temɣarin, waqila d aci n temɣarin wata. Lmuhim, lqut n twawata, ɣam di cemraran, llusa tabbaɛt, tina tenqi. Yeɛẓem-ak ccay, yettṣel ci n ḥact. Waxaṭer tma ci jdid, cu ḥetta u d axaṭi twa. Yettban-ak usman-nni qaɛ. Ɣas n da ipalṭuten da yebbaḥna, n temɣarin. Ya taḥamuct. Tiṭayin tizdadin. Ant. Ɣur-k wac ma tiri taḥamuct wa taɛs wanitay. Hay Allah, ruḥ taɛs ckwani. Allah, ma tcmi taɛs dwi. Ya. Ccita yemken ad naf daɣ inat. Kids, iḥamucen yak? Yargizen aqan ḥita. Ina iḥamucen ikkuḥen. Aẓa mista sawič. Maca mani ɣran aruḍ iḥamucen ikkuḥen? Aruḍ iḥamucen ikkuḥen d asnen. Aɛbad n tcuqet. Maci iɣri. Wa maci tmaḥ nura zzaw tifeɣ ci nkeppa. Aẓamu tifeɣ ci da. Ad tessexsiruɣ kamira mizi twariɣ ssneɣ ɣir yargizen tnus taɛjib ci tfuɣacen kibini bezzaf. Di ma ilimi taɛjib ad tsuqaḍ aruḍ.